Media, Falam ṭong ih caan hmannak. Gospel Cathianghlim siarnak. Luka a tumpi 14, a fate 1 in 6 tiang. Veikhat cu Sabbath ni ah Jesuh cu Farasi hotu lakih pakhat ih inn ah rawl zawh dingin a feh. Cule misenpi cun ṭha tein an rak thlir ringring. Mi pakhat a kut le a ke a thling thluhmi mina cu Jesuh hnenah a ra ih Jesuh in Daanthiam pawl le Farasi mi pawl kha, "Kan daan in Sabbath ni ah mina damter ding a on maw on lo so?" tiah a sut. Sikhalsehla annih cun zianghman an ṭong lo. Jesuh in mina pa cu a hruai ih a damter ih a thlah. Cule Jesuh in an hnenah, "Nanmah lakah mi pakhat cu a fapa maw, a caw si maw, Sabbath ni ah tikhur sungah a tla pang sehla, Sabbath ni a si ruangah suah loin maw nan um ding?" tiah a sut. Hi thu ah zianghman an sawn thei lo. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si ding. RVA Falam Chin Service ah leitlun hmun tinkip ihsin thlarau rawl a ra zawh ringringtu Bawi Khrih ah duhdawt zetmi nu le pa, u le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih zaangfah lainatnak, Pa Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih pumkhat sinak pawl cu nan zate thawn um hram seh, tiah hmaisabik ah cibai ka run lo buk. Tuni cu caan keel kar 30nak tlawng kai ni nga ni a si. Tuni kan siar dingmi Pathian ih ṭongkam pawl cu Rom cakuat bung 9 cang 1 ihsin 5 tiang, Sam 147 cang 12, 13, 14, 15, 19 ihsin 20 tiang pawl an si pei ih Sam a sawnnak ahcun, "Maw Jerusalem, Bawipa cu thangṭhat aw," tiah a si pei. Thuthang ṭha ahcun Luka bung 14 cang 1 ihsin 6 tiang pawl an si pei. Tuni kan ruahkhawm tlang dingmi cu phunpi ṭantu si loin Khrih ṭantu si cio uh si timi thulu a si pei. Asile tuini kan siarmi Baibal a voikhatnak hi siar sal uh si. Rom cakuat bung 9 cang 1 ihsin 5 tiangah ka simmi hi thudik a si. Khrih ih ta ka si ih thuphan ka per lo. A sia le a ṭha thleidan thiamnak Thiang Thlarau ih ukmi ka thinlung hin thuphan ka per lonak cu fiangtein i sim. Ka riahsiatnak cu a nasa ngaingai. Ka phunpi ka thi le ka sa a simi pawl hrangah ka thinnatnak cu a cem ti a nei dah lo. Anmah ruangah keimah sawn hi Khrih ihsin ṭhensuakmi le Pathian camriamnak hnuai ih a ummi si sawn ningla ka duh so. Annih cu Israel mi an si. Pathian in a fale ah a canter ih a sunlawinak cu an hnenah a langter. Anmah thawn thukhamnak tla a tuah ih an hnenah daan a pek. Anmah in a dikmi biaknak an nei ih Pathian ih tiamkammi a cotu an si. Anmah cu kan pupa Hebru mi hminthang zetzet ihsin a rung suakmi an si. Cule minung sinak lam ih kan ruat a si ahcun Khrih khal an phunpi a si. Ziang hmuahhmuah uk ṭhehtu Pathian cu kumkhua in thangṭhat si ko seh. Amen, tiah kan siar a si. U le nau pawl, kan Bawipa Jesuh Khrih cu a phunpi Judah miphun pawl in an hnong a si. Jesuh Khrih in a hmaisabik Thuthang ṭha a sim lai ah, hivek fimnak le khuaruahharnak mangbangza pawl cu khuitawk in so a ngah thei? Amah cu Joseph le Mary fapa a si lo maw? tiah an ti ih a thusimmi an pom duh lo a si. Jesuh Khrih in profet pawl cu anmah ih miphun hnenah siar lo hmun dangah upatnak an ngah a si, tiah a ti a si. Ti duhnak cu Bawipa Jesuh Khrih cu a phunpi pawl in an hnong a si tinak a si. Jesuh Bawipa cu a phunpi pawl lawng si loin a bikbik ah Farasi pawl, Sadusi pawl le puithiam pawl, daanthiam pawl in an hnong a si. Bawipa Jesuh Khrih kha an hnong lawng si loin a that hman in an that a si. Mithianghlim Paulu tla a rianmi a Bawipa vekin a phunpi pawl in an hnong a si. Mithianghlim Paulu ih simmi dodaltu pawl a phunpi Israel pawl thotho an si ti kha tuni kan siarmi Ca Thianghlim ah kan hmu. Tuni kan siarmi Baibal a voikhatnak ah Mithianghlim Paulu ih thusimmi pawl zianghman an siar lo ruangah Paulu cu a thin a na tuk ih ziangtin so a ti? Rom cakuat bung 9 cang 2 le 3 ah, "Ka riahsiatnak cu a nasa ngaingai. Ka phunpi ka thi le ka sa a simi pawl hrangah ka thinnatnak cu a cem ti a nei dah lo. Anmah ruangah keimah sawn hi Khrih ihsin ṭhensuakmi le Pathian camriamnak hnuai ih a ummi si sawn ningla ka duh so, tiah a ti a si. Paulu in a phunpi pawl an lungruhnak ruangah a riah a sia ngaingai a si. A thin cu a heng lo. A phunpi pawl hrangah Khrih thawn pehzom awk nawn loin ṭhensuakmi si ding tiang hmanah a beisei a si. Cuhleiah camriamnak tuar dingah tla a poisa lo a si. A phunpi pawl in Jesuh Khrih an zum, Jesuh Khrih an pom takah amah sawn riangritu kha siatcamnak tuar dingah a poisa lo a si. A si ahcun hi Paul hi ziangmi phunpi so a si? Pakhatnak ah, Paul ih phunpi pawl cu Israel miphun pawl an si. Pahnihnak ah, Paul ih phunpi pawl cu Pathian ih fale ah, Pathian in a fale ah a canter ih a sunlawinak a hmutu pawl an si. Pathumnak ah, Paul ih phunpi pawl cu Pathian thawn thukamnak a tuahtu pawl an si. Semtirnak bung 17 kan zoh tikah an pu bik, Israel miphun pawl ih pu bik a simi Abraham le Pathian hi thukamnak an tuah ih thukamnak ih khihhmuhnak cu vunzim tannak a si. Suahlannak bung 24 ah tla Moses le a hruaimi Israel mipi pawl hi Pathian thawn thukamnak an tuah ih a cuih thukamnak ih khihhmuhnak cu thisen a si. Moses in raithawinak a tuah. Suahlannak bung 24 cang 6 ihsin 8 tiangah kan siar tikah Moses in caw thisen a hrek cu a lak ih kheng sungah a ret. A hrek cu biakṭheng parah a theh. Cun thukamnak cu misenpi hmaiah a siar ih misenpi in Bawipa ih thupekmi hmuahhmuah kan tuah ṭheh ding ih a thu kan ngai ding, tiah an ti. Moses in kheng sungih thisen cu a lak ih misenpi parah a theh ih, "Himi thisen cu Bawipa in nanmah thawn thukamnak a tuah ih a thupekmi hmuahhmuah nemhngetnak thisen a si," tiah a ti. Cutlukin thukamnak a tuahtu Israel miphun pawl an si. Nambat palinak ah Paul ih phunpi pawl cu Pathian ih pekmi daan a cotu pawl an si. Saam bung 147 cang 19 ihsin 20 ah a thu cu Jakob hnenah a pek ih a thuzirhmi le a daan pawl cu Israel hnenah a pek. Hi bangtuk cun miphun dang pawl hnenah a pek lo, a daan pawl tla an thei lo, tiah kan hmu thei a si. Panganak ah Paul ih phunpi pawl cu a dikmi biaknak an nei ih Pathian ih tiamkamnak a cotu pawl an si. Paruknak ah Paul ih phunpi pawl cu Hebru miphun pawl an si ih Jesuh Khrih ih phunpi pawl an si. Hi tlukin a sunglawimi le Pathian thawn naih awmi an si nain Paul ih thuzirhmi cu an hnong thotho a si. Paul in a phunpi pawl ruangah a riah a sia tuk ih Saul ihsin Paul tiah hmin tla a thleng cih hai a si. Phunpi ṭantu si nawn loin Khrih ṭantu ah a si sawn a si. U le nau pawl, Pathian lamah ṭangkaitu kan si ve ahcun dodaltu tampi kan tong ve ding, kan nei ve ding. Pathian lamah pumpek in a zuamtu kan si ahcun kan phunpi pawl, kan khuami pawl, kan sungkhat pawl in tha in pek hnakin in dodaltu ah an tam sawn ṭheu a si. Jesuh Khrih nih in simmi kha vun mang sal uh si. Mate bung 10 cang 37 ah Jesuh Khrih in, "Zokhal keimah hnakin a nu le a pa a duh sawntu cu i thluntu dingah a tlak lo. Keimah hnakin a fanu siseh, a fapa siseh, a duh sawntu cu i thluntu dingah a tlak lo, tiah in zirh a si. A famkimmi Jesuh Khrih thluntu si dingah cun nu le pa, u le nau tanta a ṭul, kanmah le kanmah hmanah hnongta a ṭul ih thinglamtah kha nitin in phur ringring a ṭul a si. Jesuh Khrih le a kawhhran hrangah a ṭangṭhatu si ringring uh si. Phunpi le unau sungkhat ṭantu si loin Jesuh Khrih lam ih ṭangṭhatu rak si sawn uh si. A ngaitu nan zate parah Bawipa in thluasuah malsawm lo pe hram seh. Amen. A ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan RVA Chin Service Falam ṭong cu hi hmuah in kan cemter ta hrih ding. Pathian in tlamtling tein lo thluasuah hram seh. Nan zatein mangṭha.